Hmo no zoo siab rov qab los hais ib zaj sab sij huam hais txog ntawm phim nyuj vais noj neeg. Zaj no mas yog ib zaj tshwm sim tshiab tshiab xyoo 2006 ntawd xwb no na. Txawm muaj ib tug yawm txiv lub npe hu ua tias Lwm, nyob rau lub zos Toov Toos. Yog li no ob niam txiv nkawd ua lub neej, nkawd thiaj li mus ua ib plag teb nyob rau tim ib koog zoov loj loj. Lub roob zoov ntawd mas ib txwm los ib txheej rau ib txheej, ib tiam rau ib tiam, cov laus lawv yeej hais tias muaj dab phim nyuj vais los yog muaj dab, yeej tsis muaj ib tug leej twg yuav kam mus luaj ib qho teb los yog tias yuav mus ze rau thaj tsam lub roob tid no na. Tsuas yog mus txog rau cov mus nrhiav tua nas tua noog los yog tias mus caum tsiaj li ntawd xwb, yog nyob nyob yus cia li lam mus xwb, yeej tsis muaj ib tug leej twg yuav kam mus txog lub zoov tid, vim rau qhov tias lub zoov tid yog ib lub zoov txias txias kawg nkaus li. Yog li no xyoo 2006 ntawd ob tug niam txiv nkawd thiaj tau txiav txim siab mus luaj ib plas teb yeeb nyob rau tim lub roob tid, ib txwm los yeej tsis muaj leej twg mus luaj li. Tiam sis ob niam txiv txiav txim siab mus luaj ib plas teb nyob rau tid. Thaum no nkawd mus luaj tau plas teb, muab hlawv plas teb ntawd tag, nkawd kuj tau mus cog pob kws, cog dib cog taub txi. Nkawd tau mus ua, mus muab thaum lub 9 hlis ntuj nkawd muab cov pob kws ntais tag sau tag rau saum txhab. Twb txog los txog rau lub caij faus teb, nkawd twb mus faus cov teb, mus ua cov teb yeeb ntawd dob tej nroj. Nkawd kuj ua tau ib lub sij hawm thiab los yeej tsis muaj ib yam dab tsi li los tshwm sim rau nkawd li. Yog li no tig los txog rau lub sij hawm thaum nkawd los mus txaws cov yeeb ntawd los mus txog rau thaum nkawd hlais yeeb. Thaum no nkawd thiaj li mus hlais cov yeeb, cov yeeb tab tom tawm tawm, tab tom zoo hlais. Lwm thiaj hais rau Lwm tus poj niam hais tias kom Lwm thiab Lwm tus poj niam nkawd mus hlais pw hlais yeeb. Yog li no thawj hmo nkawd mus pw rau tim teb plas teb ntawd, pais txog pw ib hmo hmo ntawd kuj tsis muaj dab tsi thiab. Nkawd txawm mus hlais hlais yeeb, sau sau yeeb ib hnub, hnub ntawd ces ho tsis tag cov yeeb no na. Ces nkawd hlais yeeb tab tom pib cov yeeb hlais thaum sij hawm 9 moos mus txog rau 10 moos ntawd ces txawm muaj ib tug nas ncuav tshem tshem tim ntug teb tuaj. Ces Lwm txawm hais rau Lwm niam tus poj niam hais tias kom Lwm tus poj niam nws nyob ua su tos Lwm, es Lwm mus tua tus nas tid Lwm mam li los. Thaum no Lwm tus poj niam hais tias mus los mus, Lwm tus poj niam mam ua su tos Lwm. Yog li no nws thiaj nthos rau rab phom 15 teg nws mus rau tim tus nas tid, pais txog rau tim ntug teb no na. Pais txog rau tid ua cas tus nas cia ntsiag lawm, tus nas tsis tshe lawm. Thaum no Lwm mus txog rau tim tus nas tid saib rau tod, tom ib koog hav zoov los yog ib tug ntoo loj zog tod, ho pom ib tug liab mas nws ua zawm zuag zawm zuag tod. Tus liab no mas loj loj li na, ntsej muag liab ploog xwb nyob rau tod. Ho ib nyuag deb zog lawm Lwm ho tsis zoo tua. Lwm ib nyuag txav zog tom ntej kom nws zoo tua thiab. Ces Lwm ho txav zog mus rau tom ntej tod, txog ze zog rau tus ntoo loj loj ntawd, tus liab nyob saud. Lwm thiaj tua ib phom rau tus liab ntawd, zoo yam li yog tsis raug tus liab no na. Ces thaum no tus liab los nws pheej txav zus zus txav zus zus mus deb zus deb zus ces Lwm pheej raws tus liab no mus, pheej raws pheej tua pheej raws pheej tua tus liab no no na. Tua mus ces tua mus mus ces tus liab pheej hiv Lwm mus deb zus deb zus deb zus ces mus tag nrho ib lub roob, ib lub roob zoo loj los mas, dhau plaws no rau tod rau sab nraud lawm. Ces leej niam yeej hnov lub suab phom mas Lwm lub suab phom mas yeej nrov ploj zus ploj zus ploj zus lub roob sab nraud lawm. Tua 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 rab phom no mas mus txog rau thaum 4 moos rab phom ntsiag tsis hnov lub suab phom nrov lawm. Yog li no leej niam tos tos tsis tau leej Lwm los, Lwm tus poj niam thiaj li muab su noj tag los tsis pom leej txiv los li. Yog li no tsaus ntuj lawm, tus niam thiaj li tau mus pw. Lub sij hawm thaum pw ntawd yeej hnov kiag zoo nkaus yog leej txiv los yog lwm yeej los rau cov niag khau, lub sij hawm ntawd mas rau cov niag khau tej xwb os. Cov niag khau tej mas txhais npib npib npawj npawj no los tim ntug teb los ntag, los txog ntua rau tom qhov chaw nqa dej. Zoo nkaus los twb los muab tus dej no los mus ce kiag ntxuav muag los yog tias coj los ntxuav tes tsis tsis tsuag tsuag tom hauv tus hav dej ntawd na. Ces leej niam tos thiab tos, tos thiab tos ua cas cia ntsiag to lawm, tsis hnov tus leej txiv los txog tom tus leej niam li. Ces tos thiab tos ib hmos kaj ntug los tsis pom leej txiv los li. Ces leej niam twb ua tshais siav tag saib puas pom leej txiv los, ces leej niam mus hu hu leej txiv nyob ntawm ntug teb hu hu na tsis hnov leej txiv teb qhov twg tuaj li. Thaum no leej niam thiaj txiav txim siab tias ib hnub tav no tsis pom leej txiv los ces niam los rau tim zos no tso los mus hais kwv hais tij sawv daws tuaj mus nrhiav saib yog muaj xwm txheej dab tsi tshwm sim rau leej txiv lawm no na. Thaum no leej niam thiaj txiav txim siab los mus rau tim zos no, ntawm uas daim teb ntawd mus rau tim zos mas 3 xuab moos kev na. Thaum no los txog tim zos no, cov kwv tij los kuj tsis nyob hauv tsev txhij lawm thiab, thiaj li mus caum ib txhia muaj tsib rau leej lawv tuaj mus sib tham, yuav tuaj mus nrhiav lwm ntag. Thaum no leej niam txhij tau cov kwv tij sawv daws tuaj mus txog, tuaj mus sib tham mus nrhiav lwm, lawv thiaj tau npaj tuaj mus rau tim teb. Tuaj mus txog rau tim teb tid, leej niam thiaj qhia hais tias, tus nas tshe tshe nyob rau tim qhov tim koog hav zoov tid, nej ho mus nrhiav lawm tid saib puas pom lwm nyob rau tid. Cov kwv tij sawv daws thiaj li mus rau tid, mus txog tim qhov chaw nws tua nas tid los yeej pom nws lov nroj raws tus liab tus hneev taw, nws yeej mus raws ib yam nkaus li qhov lwm mus ntag. Thaum no lwm raws mus mus deb zus deb zus deb zus lawm na, mus txog ntua rau saum lub tuam laj loj, cov xyoov zoov loj loj ntoo mas yeej luaj nkaus phawv li na. Thaum no mus txog tid muaj ib tug ntoo loj loj ntawd, lwm yeej mus thuv tus ntoo, ncig tus ntoo tid peb plaub lwm, xoom mas yog tus liab nws nyob rau sab tsam saud lawm ntag. Thaum no tus hneev taw taug kiag ntawm ntawd dhau plaws tus ntoo loj loj no rau pem toj zog muaj ib yav cav, lwm taug kiag yav cav no ntxees plaws rau sab nraum ntej zog lawm, sab hav sab nraum ntej. Lwm thiaj li pais kiag ntawd rau nrad, ces muaj ib tug ntoo loj tsawv, muaj ib khawm ntawd na. Thaum no lwm thiaj li mus pw qaij mus zaum kiag rau nram tus ntoo nrad zoo ib yam li yus nkees nkees yus zaum ntag, muab rab phom 15 teg no los tso kiag rau ntawm nws lub xub ntiag, tseem khawm raws rab phom. Cov kwv tij thiaj mus raws, muaj ib tug yawm yij thiaj caum kiag tus hneev taw no mus txog ntua, taug kiag yav cav no mus txog ntua rau tod, nqis loo lawv cav rau hauv ntej zog saib kiag rau nram tus qab ntoo, ua cas lwm tseem pw tseem zaum tib tug, zoo nkaus li tus neeg nkees zaum rau nram qab tus qab ntoo nrad xwb. Cov kwv cov tij sib hu tias lwm nyob nrad. Yog li no cov kwv tij sawv daws los txog, los mus xyuas na has lwm tsis muaj txoj sia nyob lawm, twb tuag thaum twg txhav tag lawm. Thiaj li hu cov kwv cov tij los txog muab lwm kwv los mus. Thaum lub sij hawm kwv ntawd mas ua rau hnyav hnyav kawg nkaus npaum nkaus yog muaj ob tug neeg twg nyob saud no na. Tab sis muab kwv los txog rau tim teb tid, thaum kwv tim teb tid no los mus rau tom zos mas sib sib tag zog lawm zoo nkaus ib tug me nyuam yaus xwb. Thaum no lawv coj los ua dab ua qhua tag, lawv coj mus zais, ces mus txog tim ntxa ces lawv mam muab qhib saib no na. Txog tim chaw faus lawv mam muab qhib saib ces ua cas tsis zoo li qub lawm. Ua cas tus neeg no lwm na lub lub kawg nkaus, lub lub lawm xwb. Yog no los cov kwv cov tij sawv daws thiaj muab tus lwm ntawd faus tag, ces lawv thiaj los tsev lawm. Zaj no ib zaj luv luv li no xwb lam muab hais rau cov phooj ywg sawv daws tau mloog xwb no na.